Gorngv nyei ninh oc, taux ziux aac, ziux aac. Yie zuangx aac, zunc oc, maaih aac. Yie ninh zuangx aac, gengh aac. Faam ninh mbaeqc loz cuotv taux yietv aac. Zuangx mbaeqc loz nzoih aac. Yie koi yietv aac, ninh aac. Zuangx gaengh mbaeqc Yie mv baac zuqc diuv, yie guei video hnangv. Zorqv zuqc diuv hitv mangc lauh. Fih hiaangx mbaeqc suiv naaic, zorngx keiv nyei hnoi maanc naaic, nzoih jiex ninh naaic. Bieqc ninh naaic, Bieqc ninh nor, fuqv youh cin oix diuh aac. Naanc fun cingx nauv mbienv oc. Bieqc daaih naaic yie naaic ninh naaic nqenx youh naaic.